Coba Inferno wes. Relax. Oh Prince dulu ya aku. Lo kompor aja. Ganti deck. Ganti akun. Lo boleh kemana kayak kostum mau? Coba. Kostum. Kostum mau. Kayaknya kostum turnamen ada turnamen dewi. Seperti kemarin tak dol di CR ini. Boleh apa yang dol ya? Tahu nih dia. Overnance. Kau usah kau elit tuh. Kau kolom lagi. Boleh mau kok? Kau usah sekolah. Kau dek biasa nih furniture, jadi malah aneh-aneh gak beres gue malah tuh. Oke nona ya, Canon ya anak kau yo. Kau Canon. Nggak. Kau usah ngopo. Kau gini. Soalnya kan sekap perkara level mana kan ini. Betul lah. Udah lo. Semoga sukses. Yo. Apa cak? Nyetop. Kalah maksud lu. Apa yang sedih? Lal. Ngawal kan. Sampai yang mirror. Mambiras, aduh. Aduh, Pak. Fair belum ada dia. Emang jadi sama. Apa itu? Aduh.
lol dev. Ada nggak kolektor? Kompor wis. Reza rek ngejak. Wis, Reza. Kon beres sih ya. Iya, ya aku nonton tes. Aku nonton terima kasih. Waduh. Pasukan ya. Bingung wis, bingung ya. Enggak kontrol ya. Ketek. Ibu penu. Beres. Masih ya. Lagi keren koi. Nyawane ngono. Kayak ada legendary nih, suaranya no legendary nih. Delok. Aku lagi dari. Bener, ya kena lo boleh kan? Mati dewe. Kalau ya. Tarik nggak kok maju lo. Keajaiban itu datang Glenn Deliver. Wis aduh mana? Katus. Kan hanya pambi ngeresa. Ya, ya wei. Yo tantangan. Si. Deku mah anu. Ya wei.
Ya wis kon ayo. Karena Belum BTS. Sebelum di battle lo. Terus. Sebelum di battle. Showtime! Jasmu keluar kanan. Wah, asik. Salah kita. Wah. Wes, luwe ngene iki efek luwe iki. Iku jasmu sing nyawone kari sak tembakan yo. Itu sing arep aku.
Aduh. Wah, kira gol. Kare wong loro. Kena apaan nih? Beres wis. Tinggal metu ae apik iki. Kasih mlebu kok ikon. Double elixir. Pironan. Oke, mau lagi kencok. Ini nggak kamu sih main-mainer loh. Selamat ya sing sabu. Gue mangan lho. Standar. Metu kelene. Metu. Kelene sendok. Aduh. Kalau gini demen dulu aku. Katanya ndak kayak permen. Nah, kamen. Tadi Mas kan pes. Haji Dedi Farid Ifanul Islami dawa temen jenenge lho nah. Wis Islam dikanakno. Ono dokter ono Haji Dedi Farid Ifanul Islami NKPD ngono.